peñemohendáke. Positivo, está positivo. Esta plata reko jaikuaa porãva. Y te llamamos todos y nadie jamás pensó. Apurahéi vai akue Susana. Epukapa che la apurahéi apurahéi jave ajupi asena natĩ oĩ che. Lo importante es que cantaba de todo corazón. Sa, ¿qué hay de tu vida? Y ahí me ando esa cureta. Jakare che por feo ndaje, ko che vaitei. Cuenta ha'e la hague jakarépe la oyendo la jaka. Pi, pi, po. Muy importante, Edgar, tu aporte con los jóvenes. Solo que no va a cambiar absolutamente nada. Esto mba'e la gobierno Hetaitépema ndaje pe karai upéva omokañy Ignacia. Añete piko. Che ra'y hesaha hína la kokue ijetu'u hína. Ha nde rekóma 14 años ha estudiáma che ra'y. Sí, papá. Otro año che ahátama escuela Puerto Rico. Ani jepreocupáti, che tuicha mba'erã hína. Campesino sin tierra bajo el cielo infinito. Ha nosẽséi hasta la persecuciones, o sea, hasta hubo muerte ahí. Piensa ahora ante si no toma realmente el compromiso con una causa nacional, está traicionando realmente a esta República del Paraguay.